Thla kan cam ding. Bawipa kan Pathian, Ca Thianghlim sungah pacang ṭha, pa ṭha kan si theinak dingah kan zohṭhim dingmi thuanthu ṭha, thuanthu mawi tampi in khih hmuh ih, cumi sungah Mark bung 9 sung ih pa pakhat ih a fahniang a duhdawtnak thu ihsin thlarau thazaang na tlang ding kan si. Kei na salpa si loin Thlarau Thianghlim saya ṭha bik nang rung phuang lang aw le rung cang vai in simtu, ngaitu kam hnih kan zate nun ram ah theihter in duhmi le cawm in duhmi na vanlam thutak thawn in run cawm dingah hmun lo kian le hmun lo sawm in kan Bawipa Jesuh Khrih hmin in thla kan cam na Pathian. Amen. Laimi in pa, nu kan hmuh dan hi tu ih ca tete an nganmi leitlun ih ṭhangso zet kan timi Mirang pawl ih an thlir dan, Kawl pawl ih an thlir dan thawn a khaikhin ve tikah Laimi hi kanmah le kanmah hi kan zoh suk aw zet, kan zoh niam aw zet ih ziang kan siar aw lo ih a hnam dang le midang va uar zet pawl hi kan si ih, asinain tuni ah a thar in pa ni ah lo sawm ka duhmi kan thinlung put dan ding siseh, kan ṭong dan ding siseh, hmailam ih kan nuntu khuasak dan dingah Laimi hi Mirang hnakih niam thlur thlo in, Taluk pa hnakih santlai lo in, Kawl pa hnakih ṭawnṭai ding ih Pathian ih sersiam ding kan si hrimhrim lo. Laimi hi in rak semsuah tikah kan hmuihmel, kan thinlung, kan thluak, kan thlarau nun, amah Pathian thangṭhat theitu, amah bia theitu, amah rian theitu le a hmin sunlawitu ding ih a hleice ih hrilmi, sersiammi le tuahṭhatmi kan si ve ti hi hmaisabik thazaang an lak ding sehla, in biktu, tuni tu caan khalah a ṭha bik in in kaihruaitu kan Pathian min sunglawi sin ko seh. Kan pupa pawl, kan pipu pawl in nu thlum pa al an ti. A thlum maw al thupi sawn ti sehla, kan nauhak lai ahcun nu thlum pa al, a nu cu a thlum ih pa cu al ti. A al hnakin thlum kan hril men ding. Sinain tuni ah kan thei deuh. A thlum tam tuk le a ṭha cuang lo deuh. A al um lo le ziang hman thaw cuang lo. Curuangah nu thlum pa al a rak timi ringhal kha an theology, an khuaruah dan kha a rak buk aw ton cia rengreng. Minung taksa in a thlum maw, a chu dat khal kan ṭul ih, a al a ngan dat khal kan ṭul timi khal hi nu thlum pa al, nu ih thlumnak khal hi kan thupi ve ih, pa pawl ih alnak khal hi kan nun tuah ṭhatu dingah lo theih lo ih thupi a si ti hi kan Lai theology hi rak sang taktak ti hi a suak. Tuizing ah Facebook ihsin nitin mana midang ka hlawm phah ah mi hlawmmi tete kha ka vun zoh phah ih, tulaifang ih Bible Society ih GS Reverend Hoi Lam Thang ih fanu Sian Lun an timi nute ih a nganmi catluan te mawi zet si. Ka nu ih duhdawtnak hnak ih duhdawtnak maksak ka thei lo. Ka pa ih kilkhawinak, care, ka pa ih kilvennak hnak ih kilvennak maksak ka hrangah um lo. Ka lungawi, ka nu, ka pa. Happy Father's Day. Lungawinak pa ni. Oh. Balance nasa. Pa Pa a sunloih khalah nu a sunloihnak kha a dem cuang lo ih, a niamter cuang lo ih, ka nu ih duhdawtnak a va maksak ve. Ka pa ih kilvennak, kilkhawinak le khaisannak a va thupi ve. Ka nu ka pa ka lungawi. Tusun ah Father's Day a si vekin pa le pawl ih hmailam ih kan fehpi dingmi hi run tarlang ka duh. Bible ah hin text Bible in cumi cafang cu hmunziat a lang, cumi cu a lang ti pawl hi a coih nasa ih Bible hi hi lawmmam ih a ngan thei ka ti. Introduction ka zoh tikah kum 43, hi cabu tuahnak dingah 43 ka rei a ti. A si cu ṭhu mak nasa. Bible sungah mother, mirang in maw, nu timi hi vei 363 a cuang ih, father, pa timi hi vei 1300 lenglo a cuang. Amah Pathian hrimhrim khal hi pa dinhmun ih a dinnak hi tampi a lang. Mi hmuahhmuah ih pa, miphun ih pa ti vekin, ram pakhat ih pa ti vekin tampi a lang a ti. An Bible sungah mangbangza tal lo le mi thin a ṭhawng a tham theitu pa le pawl ih thuanthu khal tampi a tarlang ih, san thuanthu sung ih an nganmi tete khalah pa in a fanu, a fapa, a fahniang le pawl a duhdawt zia le ram pakhat ih pa in a rammi a duhdawt zia le miphun pakhat ih pa in a miphun a duhdawt zia ti vek hi nasa tak ih tarlangmi tampi a um ih, tuni ah Thuthang Ṭha Marka bung 9 sung ih kan hmuhmi pa ih nunnak ihsin thlarau thazaang kan la ding. Bawipa Jesuh hnenah a va pan ih a fahniang ramhuai khuasia khuavang ih an luhhnawh ih amahte meisa lakah maw, leilung lakah maw, buai ih a zualtal reromi a fahniang kha a va hruai tahrat ih Jesuh Khrih hnenah a fehpi ih, "Sayapa, ka fapa na hnenah ka rak hruai," a ti. Bulletin ih an ngan vekin, "Ka fapa na hnenah ka rak hruai." Bible ṭongfang cekci. An Bawipa Jesuh Khrih in Peter le John le James kha a hruai ih, sunlawinak tlang parah a hung kai ih, Moses le Elijah thawn thu an rel ih, Peter le John le James an kil ih, a dang dungthluntu pawl cu pakua cu tangah an rung tang. Cumi sungah khami ramhuai a polhmi fapa kha a pa in a rak hruai. Dungthluntu pakua pawl hnenah a rak hruai. An zoh ih, "Hi cu ramhuai in a luhhnawh a si," an ti. Thla an cam ih an dawi nain an dawi suak thei lo. Cutikah Jesuh Khrih ih sualnak a hawltu le a dodaltu tlangsuak upa le cathiam pawl an ra ih, "Ziangtisan an dawi thei lo, ziang ruangah?" ti vek kha ra zawmtai le an sual hawl le ra hnaihnok in an um. Bawipa Jesuh le dungthlun pathum an rung ṭum tikah cuti mipi an buai celcel kha a hmu. A ti vek ih Baibal thiam le thusut pawl hnenah, "Ziang thu si nan suh, ziang mi si nan buai?" Mipi cun Jesuh le khai dungthluntu pathum hnenah an rak hruk, an rak pan luai lo ih, cuih mipi pawl tampi lakah a fate dam lo a neimi pa in hmaisabik Jesuh hnenah a pan ih a khuk a bil ih, "Bawipa, ka fapa na hnenah ka rak hruai a si. dungthluntu pawl hnenah a rak hruai ih a kham nain dam thei lo. Bawipa, Mipa nunnak Baibal in a sinak hi tampi a tarlang lo. Milian a si maw, mi farah a si ti khal a tarlang lo. Mifim maw, mi aa maw, cathiam maw, thiam lo maw ti khal a tarlang lo. Ziangmi hrin, ziangmi hnam a si ti khal a tarlang lo. Ziangmi biaknak a nei, ziangmi kawhhran, ziangmi pawl a si ti khal a tarlang lo. A hmin rengreng khal a tarlang lo ih, himi pa ih nunnak ih thupi bik a tarlangmi cu Jesuh hmaiah a khuk a bil ih a fapa te hrangah rinsannak zet thawn Jesuh a panpi ih, Bawipa, na hnenah ka fapa ka rak hruai, a ti ih a si. Leilung tlun thupi bik kha lennak, farahnak a si bik lo. Fimnak, thiamnak, aatnak kha a si bik lo. Ziang hrin, ziang hnam kan si, ziang miphun kan si ti khal ih thupi bik lo. Ziangmi kawhhran, ziangmi pawl kan si, kannih cu hi vek khal hi kan hei au lo men. A soitu khal zianghman lo. Soimi kha zianghman lo, ṭangṭi lo tu kha zianghman lo, caan caan cu ka ruat ih, zianghman ṭang lo ih hnaset tun ding ti lawng hi ka zirh ngah. Bawipa Jesuh hman hi a lam aw, an ti ciamco ih, zianghman a ti lo. Leitlun kan nunnak ah minung ih thupi zet hmang kan timi le kan buaipimi zianghman a si lo ih, tuni kan thupi Jesuh Khrih hnen ih kan pan ding lawng hi thupi bik a si. Pathian ih a zohkhenmi minung a dinsuahmi ah hin mi pakhat hi a zoh fehfeh ih, cuih mi pakhat ihsin innsungsang hi a zoh ih, cuih innsungsang ihsin kawhhran hi a zoh ih, cuih kawhhran ihsin rampi a cozah hi tiin institution a phunphun in a zoh ih, cumi lakah thupi bik hi nangmah le keimah bulpak ih nunnak ih kan pehzom ding hi a duh bik ih, innsungsang ah nu le pa, fale timi pawl in pa khal in Pathian a thei ih, nu khal in Pathian a thei ih, fahniang le pawl khal in Pathian kan thei ding, cumi hnak ih a duhmi um lo ti hi Baibal ah fiang tein a hmu. Bawipa, ka fapa na hnenah ka rak hruai timi hi Baibal cang sung ihsin tuni ah pa pawl, tlangval le tlangval, pa hung si ding pawl, pa tluk le hlanhlan ih pangpar ton ding in rak bawi. A rung lut hmuahhmuah kha mipa hmuahhmuah rak vun tum a bang ih, "Ai, ai, ai," ti vek a tum phah pai. Khati vek ih an lo vun tum pawl kha cu a nai cuang men ding kha zum si. Pa cang lai ding hi maw? Pa si zo tla mi, pa hung si lai ding tlangval ṭha ṭha an lo nei ih lo ruahsan nasa. Pathian in mah lawng paksa ih um ding in i sersiam lo. Adam a sersiam ih very good, a ṭha tuk a ti nain mipa amah lawng um cu rem lo. Evi sersiam hmaisa si le cu Evi amah lawng um cu ṭha lo a ti ding nain mipa sersiam ruang maw? Adam mah lawng um ṭha lo a ti ih bawmtu a kawl sak. Curuangah mipa tla, nunau tla mah lawng um ṭha lo. Innsungsang in tengteng ding timi kha Baibal ih pek a si. Himi sungah a pakhatnak ah khai a fate dam lo, Jesuh hnen ih a rak hruaitu pa ih tlinnak, ṭhatnak, mawinak kan zohṭhim ding le kan cawn ding ih a thupi bik a pakhatnak ziang si ti le cu, hi pa hi zumnak neitu a si, zumtu a si. He is a man of faith. Pathian min sunglawi seh. A hmin khal a ngan lo ih ziang a si ti kha ti lo nain, hi pa ih nunnak thawn thu kan hmuh ihsin amah cu zumtu a si. Tulai ṭong nan ti le mi piangthar a si, thlarau mi a si ti hi a fiang. Jesuh Khrih kha Pathian Fapa Messiah a si ti khal a zum ih, a innsungsang ih a ton tehmi, a hmuh tonmi, an innsungsang ih a thlengmi harsat buainak a rehter theitu, a fahniang a damter theitu khal a si ti hi a zum. Tuni ah cu hnak hi kan thupi mi. America rampi a ṭulmi hi zumtu pacang ṭha, hruaitu ṭha. Kan miphun ih kan ṭulmi khal hi zumtu ṭha, hruaitu ṭha. Kan kawhhran ih kan ṭulmi khal hi zumtu ṭha, hruaitu ṭha a si. Himi pa ih nunnak hi zumtu a sinak, Messiah a si ti a zum ih,